Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv kuj tau rov los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum kuv tshooj huab cua no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li hnub no kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg, zaj neej neeg ntawm no yog xa tuaj ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias, paub li hnub ntawd kuv txhob nug kuv niam hais, yog ib zaj neej neeg tu tu siab kawg. Es kuv coj caw thiab yaum tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg, nej los nrog kuv koom tus txiv tsev ntawm no, nws zaj neej neeg thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav muaj pib muaj xaus zoo li cas. Tus txiv tsev no, nws hais tias tau ntau lub xyoo dhau los lawm, nyob rau lub sij hawm ntawd kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug tub. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yug tau peb yog plaub nus muag. Kuv yog kiag kuv txiv thiab kuv niam nkawd tus tub hlob. Thaum no kuv tau los paub ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj no peb nyob koom zej koom zos xwb. Ces kuv tau paub kuv tus hluas nkauj no, ces wb sib tham wb sib nyiam heev lawm lauj. Wb ua nkauj ua nraug zoo, kuv muaj dab tsi los kuv noj tseg zais ntshis nqa ib qho mus rau nws, ho nyob li ntawm nws es tau dab tsi yuav noj dab tsi los noj ib qho yeej tseg qho rau kuv, ib chim kuv mus nrog nws nyob ces nws muab rau kuv noj thiab xwb. Ces wb ua nkauj ua nraug li no los tau ib lub xyoos tom qab. Ces thaum no kuv niam hais rau kuv hais tias, me tub, ua cas kuv tsuas pom koj es mus li mus xwb, es tsis yog koj tham tau hluas nkauj lawm los? Ua cas ib ntus no koj yuav lees heev ua luaj los yog koj yuav tawm mus ua si tsaus ntuj heev ua luaj no rau kuv. Ces kuv hais rau kuv niam hais tias, niam, kuv tham tau ib tug hluas nkauj lawm, tej zaum xyoo tshiab no tag ces kuv yuav nws los ua koj tus nyab. Ces kuv niam hais tias, ua ntawd ne, koj tham leej twg tus ntxhais no na? Ces kuv hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, kuv tham tus hu li no tus ntxhais nyob rau pem nruab nrab zos pem na. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias, me tub, koj tham hluas nkauj ib zaug es koj tham tus ntxhais no xwb, kuv tsis nyiam nws thiab kuv tsis pom zoo koj tham es tsum kiag. Kuv niam paub thawj zaug xwb ces kuv niam twb cem kuv li no lawm. Ces kuv tsis nrog kuv niam tham lawm ces kuv cia li hais tias kuv tawm mus lawm xwb, kuv tsis teb kuv niam lawm na nyob rau lub sij hawm ntawd na. Ces kuv rov qab tawm mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob, ces nyob rau lub hmo no kuv nyuaj nyuaj siab kawg. Kuv tus hluas nkauj tau nug kuv hais tias ua cas zoo nkaus kuv nyuaj nyuaj siab, es yog nws ua dab tsi txhaum kuv los yog leej twg cem kuv es kom kuv qhia nws, los kuv yeej tsis paub qhia thiab tsis paub hais li cas rau kuv tus hluas nkauj nyob rau lub sij hawm ntawd li. Kuv tsuas hais tias tsis muaj dab tsi xwb. Ces wb nyob ib chim nyias, ces kuv kuj los mus tsev lawm thiab. Lub sij hawm dhau kuv niam txiav wb txoj kev hlub zuj zus tuaj. Kuv niam cem cem kuv tas zog, muaj ib hnub kuv niam cem cem kuv, kuv niam los zaum nrog kuv tham kiag, kuv niam hais no rau kuv na, me tub, kuv tsis pub koj yuav lawv tus ntxhais ntawd tiag tiag, kuv tsis nyiam nws los ua kuv tus nyab, thiab lawv yog ib yim neeg ua txom txom nyem xwb, txawm hais tias koj yuav tau nws los yeej tsis zoo qhov twg tuaj, nws niam nws txiv txom txom nyem. Es nyob li ntawm dab laug nkawd twb tshuav ib tug ntxhais loj loj thiab zoo nkauj kawg es kuv nyiam kom koj mus yuav dab laug tus ntxhais los ua kuv tus nyab. Ces kuv hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, nyob li ntawm dab laug tus ntxhais no ces peb nyob koom zej koom zos xwb, peb yeej niaj hnub noj ua ke nyob ua ke mus ua liaj ua teb ua ke na, nyob ntawm kuv tus dab laug tus ntxhais no na. Ces kuv tau teb thiab hais rau kuv niam ntxiv hais tias, kuv niam, nyob li ntawm dab laug tus ntxhais ces kuv saib nws zoo li kuv tus muam xwb es kuv yuav tsis tau. Kuv tus hluas nkauj no kuv twb tham nws los tau ntev ntev no lawm, ces txawm koj tsis pub los kuv yuav yuav, koj pub los kuv yuav yuav. Es kuv thov koj ua niam thiab, lawv twb tsis phem phem qhov twg, lawv twb yog neeg ib yam peb thiab ne. Kuv tau hais li ntawd rau kuv niam na. Ces kuv niam npau taws, kuv niam hais tias ua cas kuv niam yug tau kuv es kuv niam yeej hais tsis tau kuv li. Kuv niam hais tias kuv niam tsis nyiam ces kuv niam tsis nyiam xwb, kom kuv txhob cav cav kuv niam ib pliag kuv niam ntshav siab. Ces hais ntau los yuav muaj teeb meem, ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tawm khiav lawm na. Lub sij hawm dhau los tsis ntev tom qab, thaum no kuv tus hluas nkauj yeej tsis tau paub hais tias kuv niam cem cem kuv es tsis pub kuv tham nws li na. Nws yeej tsis tau paub li. Ho nyob li ntawd kuv mas kuv nyuaj nyuaj siab tas zog hais tias kuv los hlub kuv tus hluas nkauj ua luaj. Nyob li ntawm kuv niam los kuv niam tsis pub kuv yuav nws thiab es kuv yuav ua li cas? Thaum no kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Ua cas nyob nyob muaj ib hnub kuv niam mus teb los ces kuv niam tseem los ntsib kuv tus hluas nkauj niam nram kev. Ces kuv niam tau hais rau kuv tus hluas nkauj niam hais tias kom nws hais nws tus ntxhais es txhob pub nws tus ntxhais tham tham kuv lawm. Txawm tham npaum cas los kuv niam yeej tsis pub kuv yuav nws tus ntxhais los ua kuv niam tus nyab, es hais ncaj qha rau kuv tus hluas nkauj niam ntawd hais tias kuv niam tsis nyiam kuv tus hluas nkauj los ua kuv niam tus nyab no na. Ces nyob li ntawm kuv niam ces yog ib leej niam uas qhov ncauj heev tas zog. Nyob li ntawm peb lub yim neeg ces kuv niam yeej yog tus hais li cas ces peb sawv daws tsum tau ua li ntawd es kuv niam lub siab thiaj zoo. Nyob li ntawm kuv txiv los kuv txiv yeej nyoo kuv niam tag nrho 110 tsav na. Ces lub sij hawm no kuv niam tau cem cem li ntawd rau kuv tus hluas nkauj niam. Nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj niam no ces nws yog ib tug neeg uas ncauj lus tsawg thiab hais lo twg lo ntawd xwb. Ces kuv niam tau cem cem li ntawd tag ces nyias kuj tau pais nyias lawm thiab. Lub sij hawm dhau los tau tsis ntev, ces kuv mus txog pem kuv tus hluas nkauj, ces kuv tus hluas nkauj ntshaus kawg. Ces kuv hais rau nws hais tias ua cas hmo no koj ntshaus ua luaj? Nyob rau lub sij hawm no mas kuv niam twb txwv txwv kuv lawm ces kuv twb mus tsis tau pem kuv tus hluas nkauj heev lawm na. Ces kuv tus hluas nkauj yeej paub hais tias kuv niam tsis nyiam nws, ces kuv tus hluas nkauj txhob txwm nug kuv hais tias koj mus dab tsi lawm ua cas ntev ua luaj tsis pom koj tuaj nrhiav kuv li no na. Ces kuv hais tias kuv tsis khoom, tab sis qhov tseeb twb yog kuv niam tsis pub kuv tuaj li hmo no, es kuv dag kuv niam kuv thiaj tau tuaj xwb. Ces nws hais tias los tsis ua cas, no rau kuv xwb. Ces zoo nkaus nws ntsoov ntsoov kawg, kuv hais rau nws hais tias muaj dab tsi kom nws qhia kuv puas tau. Nws tsis qhia thiab. Wb nyob ntawm lawv qhov cub ntes tau ib pliag, kuv ntsia kuv tus hluas nkauj, ua cas kuv tus hluas nkauj quaj tas zog na. Ces kuv hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias muaj dab tsi es koj ho quaj quaj es qhia kuv mas. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj ces quaj heev lawm lauj. Ces kuv ntxias nws, kuv hais rau nws hais tias leej twg ua cas rau koj, koj niam cem koj los, los yog koj txiv cem koj ua cas koj ho quaj quaj? Ces kuv tus hluas nkauj quaj quaj tag ces nws hais rau kuv hais tias kuv yeej paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem. Koj niam tsis nyiam kuv los ua koj niam tus nyab es koj niam thiaj taug kev ntsoov hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam hais kuv es kuv tsis txhob tham koj. Es zaum no kuv yuav ua ib siab es kuv tsis tham koj ntxiv lawm. Txawm wb sib tham ntev mus los kuv yeej paub hais tias yeej tsis zoo tsis muaj nuj nqis qhov twg tuaj, vim hais tias koj niam twb tsis pub koj tham kuv. Yog sib tham mus ntxiv ntshe yuav muaj txoj kev tu siab tshaj no ntxiv. Es koj los ua ib siab, koj mus koj txhob tuaj lawm, ho nyob li ntawm kuv los kuv mam ua ib siab es tsis nco koj lawm. Kuv tus hluas nkauj tau hais li no rau kuv nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces kuv hais tias kuv hlub thiab kuv nyiam koj heev, kuv yeej ua tsis tau, txawm kuv niam hais li ntawd los yog kuv niam hais xwb, twb tsis yog kuv hais. Kuv twb tsis yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug tub ntxawg es yuav nrog nkawd nyob. Zoo li kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus tub hlob xwb, ces kuv yuav tau koj, kuv niam tsis nyiam koj, kuv mam coj wb mus nyob wb. Kuv tau hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj, ces kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias, kuv puas paub yog hais tias mus ua ib lub neej es niam pog tsis nyiam, es laj laj ua neej ua tau ib pluag los luag tsis nrog yus noj, hu los luag tsis xav ntsia. Kuv tus hluas nkauj twb pom coob leej ntau tus los lawm, mus ua lub neej zoo no tsis muaj hnub kaj siab kiag. Es kav liam ua ib siab, txij hnub no mus yog kuv tus hluas nkauj pom leej twg zoo, ces nws yuav tham mus, ho yog hais tias kuv pom leej twg es ntxim kuv siab ces kuv yeej meem yuav mus no na. Ces nyob rau hmo ntawd kuv quaj tas zog thiab kuv tus hluas nkauj los quaj quaj heev. Ces wb sib tham tag li ntawd xwb los wb yeej tseem ua nkauj ua nraug ua ntu zus thiab. Ces thaum no kuv niam cem cem kuv heev ces kuv niam ntxias ntxias kuv na. Kuv niam ntxias kuv hais tias kom kuv kav tsij mus yuav dab laug tus ntxhais, es dab laug lawv muaj muaj nyiaj, kuv yuav kiag tau ces dab laug lawv muab npaum ub npaum no rau kuv, es kuv lub neej thiaj li muaj nyiaj sai no na. Ho yog kuv yuav kuv tus hluas nkauj no ces lawv txom txom nyem ces kuv yuav khwv mus ib txhis tsis tau dab tsi. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv kuj tsis yuav kuv niam hais thiab kuv tsis ntseeg kuv niam hais li thiab. Tab sis ua cas nyob nyob muaj ib hmos, thaum no kuv twb tsis tau mus pem kuv tus hluas nkauj ntev ntev lawm na. Ces kuv tus hluas nkauj tau tso tau nws ib tug viv ncaus kwv tij ib tug ntxhais me me tuaj hu kuv hais tias kom kuv mus pem kuv tus hluas nkauj es kuv tus hluas nkauj hais kuv. Ces nyob rau sij hawm no kuv niam hnov, ces tus nyuam ntxhais no nws los dhau lawm ces kuv niam tau los hais rau kuv hais tias, puas yog koj tus hluas nkauj hu kom koj mus pem nws? Ces kuv ntshai kuv niam ces kuv hais tias, niam, twb tsis yog. Ces kuv niam tias, koj txhob dag kuv. Kuv hais tias, niam, tiag hos. Ces kuv nkag los hauv tsev lawm xwb ces kuv tos kuv niam ploj ntais ces kuv mus kiag. Ces nyob rau hmo no kuv niam caum kuv qab tuaj na. Tuaj txog ces kuv tus hluas nkauj wb tseem zaum sib sib tham xwb, kuv niam tuaj cem kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv twb hais ntsees rau koj niam lub pob ntseg hais tias kom koj niam los hais rau koj, es koj txhob tham kuv tus tub lawm, txawm koj tham los kuv yeej tsis pub koj yuav, es koj niam tsis tau qhia koj los? Kuv niam tau tuaj muab kuv tus hluas nkauj cem cem li no, ces kuv tus hluas nkauj yeej tsis teb kuv niam li na. Ces cem cem ces ib pliag kuv tus hluas nkauj quaj quaj lawm xwb. Ces thaum no kuv niam tau muab kuv cab los mus tsev lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv tus hluas nkauj tu siab nrho rau kuv lawm na. Ces kuv niam coj kuv los txog ces kuv niam kav kuv nruj nruj, kuv niam tsis pub kuv txav ib ruam qhov twg li. Hais tias yog kuv txav ib ruam qhov twg ces yog kuv mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd lawm xwb. Ces kuv niam saib kuv zoo zoo tas zog li ces kuv tsis tau mus ntsib kuv tus hluas nkauj tau kiag ib lub hlis na. Ces thaum no muaj ib tug hluas nraug nyob txawv zos tuaj, tuaj tham kuv tus hluas nkauj es thiaj tuaj muab kuv tus hluas nkauj yuav mus lawm. Thaum kuv hnov hais tias kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm mas mob mob kuv lub siab tas zaj tas zog, los ua tsis tau li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv quaj quaj, kuv tsis kam noj mov li. Kuv niam cem cem kuv hais tias kuv tsis yog tug txiv neej yawg los cas yuav ua tau rhuav plhu ua luaj, kuv niam cem cem kuv heev. Kuv niam hais tias kom kuv cia li mus yuav dab laug tus ntxhais, kom kuv tus hluas nkauj yuav txiv lawm los haj yam zoo, es kuv niam thiaj tau kuv dab laug tus ntxhais los ua kuv tus nyab. Ces thaum no kuv niam lawv yuam kuv ces peb mus nqis tsev hais kuv dab laug tus ntxhais rau kuv yuav na. Ces thaum no kuv thiaj tau yuav kuv tus poj niam no. Kuv yeej hnov moo ntsoov hais tias kuv tus me hluas nkauj, koj mus ua ib lub neej es koj tus txiv hlub hlub koj, es koj lub neej zoo zoo kawg, me tub me nyuam los muaj puv vaj puv tsev, es kuv nrog koj zoo siab os mog. Ho nyob li ntawm kuv, ces kuv los yuav kuv tus poj niam no, ces wb yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Tsis paub hais tias xyov yog tim yus los yog tim yus tus poj niam. Ua neeb ua yaig kho txij kho txhua luag hais tias tus kwv tshuaj no txawj muab tshuaj npaum ub npaum no los yus yeej mus kho tag. Tus txiv txawj khi tes txawj xuas plab los wb yeej mus tag los yeej tsis zoo li. Es niaj hnub no kuv yeej tsis muaj ib tug me nyuam los nrog luag puag li. Es tu tu kuv lub siab thiab chim chim kuv lub plawv hais tias ua cas nyob rau hnub ntawd kuv txhob nug kuv niam hais, es kuv tawv kom dhau kuv niam es kuv yuav kiag koj ces ntshe hnub no wb lub neej twb nyob muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev. Es tus luag ntxhi ntawm kuv ib sab twb yog koj, vim kuv ua tsis tau txiv nyob rau lub sij hawm ntawd es koj thiaj dhau mus ua luag tug lawm. Es hnub no kuv thiaj muab wb sau los ua ib zaj neej neeg rau saum huab cua es xa ncaj qha tuaj mus rau koj seb koj puas hnov koj puas paub hais tias yog kuv hais koj thiab kuv wb no mog kuv tus me hluas nkauj kuv tseem nco koj heev. Yog li tus txiv tsev zaj neej neeg ntawm no kuv tsuas hais los xaus li no xwb. Kuv ua tsaug thiab zoo siab tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej tseem muab nej lub sij hawm los nrog kuv koom tus txiv tsev ntawm no nws lub neej los yog nws zaj neej neeg thaum pib txog ntua thaum xaus thiab. Es kuv thov foom ib lo lus kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj neej neeg es nyob zoo.